imurenge.com. Imisozi miremire ya Minembwe ikomeje kubamo umutekano muke. Uva mu gitondo ucukuri lokami haravugwa intambara mu mihana myinshi y'aka karere. Amakuru ava mu Minembwe arahamya ko imihana yibasiwe n'izi ntambara wariga kenke mu Bahima, ahandi habereye intambara ni kuri IGF. Intambara ikaba yahuje ingabo za FARDC n'abasore batwirwaneho. Maître Moïse Nyarugabo wahoze ari umudepite muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, akaba yaranigeze kuba umusenateri, yavuze ko igitondo cy'uyu wa kane cumbiye baradayamo umwijima mu Minembwe. Maître kandi Nyarugabo yavuze ko ibibera mu Minembwe bisanzwe bibera ahicingirijwe bo kuko nta muntu n'umwe bivuga. Umunyabategeko Moïse Nyarugabo yahamije ko abasirikare bakuru ba FARDC barimo abakoloneli benshi baje ngo bava mu birindiro ukwa chef Rutadanda, abandi ngo bavuye mu mihana y'irundu baca ahitwa kwa barabona baza guhura maze ngo batera umuhano w'abakenke. Uyu yongeye ko humvikanye urusaku rw'imbunda nini ndetse ngo n'intuya mu Minembwe, ngo kigaragara mu Minembwe kuri ubu n'umwotsi gusa. Nyarugabo kandi yavuze ko ibi ngo byabereye kure cyane n'ikibuga cy'indege cya Minembwe. Mu magambo ye, Maître Moïse Nyarugabo yavuze ko ubu imyaka ibaye ngo 8 intambara zibera mu Minembwe kandi muri iki gihe cyose umuntu munsi kwirwanaho yibeze itera ibirindiro bya leta. Maître Moïse Nyarugabo kandi yavuze ko ibitero nk'ibi atari uburyo bwiza bwo guhagarika intambara ndetse ngo bikaba bisubiza inyuma kubana mu mahoro. Yondeye ko abaturage bo muri utu duce bahunze baciye mu nzira nyinshi. Ku rundi ruhande kandi depite wacyuye igihe Maître Moïse Nyarugabo yavuze ko ahangayikishijwe n'imbunda zikomeje gutangwa mu ba mayimayi ku manywa y'ihangu. Yagarutse kuri kontemere yuzuye imbunde n'ibindi bikoresho bya gisirikare zagaburiwe insore mu kibaya ca Rusizi, Chamberlain na Ruzizi mu Gifaransa kuri wa kane. Yavuze ko ngo ibi biganisha ku ngaruka mbi ku bwoko bw'abanyamurenge, kuko ngo ibi ari bihamya ndahinduka ngo nkuko yatangiye kubivuga kera benshi bakabyita ukundi, ariko ngo ibi binagaragaza neza ko hategurwa itsemba bwoko ritugurirwa abanyamurenge. Uku yiko Maître Moïse Nyarugabo yavuze. Umutekano muke ukomeje kugaragara muri aka gace ka Minembwe siho honyine gusa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ahandi havugwa umutekano muke ni mu gace ka za Karere havugwa imirwano abatingabo za leta n'umutwe wa M23, bikavugwa ko ingabo za M23 zimaze kwigarurira igice kinini ca teritware ya Karere, ndetse amakuru yo ku manywa w'uyu wa kane yavuze ko zari zikomeje zerekeza ku kibuga ca Kavumu, nubwo nta makuru ahamya ko zakomeje kuja imbere. Nubwo biruku, Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yahakanye ko atazigera agirana ibiganiro n'umutwe wa M23, nubwo inama iherutse y'abakuru b'ibihugu ba EAC na SADC basabye ko haba ibiganiro no guhagarika intambara. imurenge.com